çok geziyoruz ama gezdiğimiz yerlerde de şifa dağıtmaya devam ediyoruz. Kaş'ta, Kaş Marina'da kardeşim, Mustafa kardeşim bize çok destek çıktı o zaman. Fırtınalara yakalandık, kurtardılar bizi vallahi yemin ederim. Şimdi bu sevgili kardeşcağızımın da nesi var? Uyku apnesi var. Ve CPAP cihazı kullanılması için tedavi yapılmış, önerilmiş. Ne zaman yapılmıştı? Geçen yıl ve bu yıl. Geçen yıl. Uyku testi sonucuna göre RDI indeksi dediğimiz yani Respiratory Distress indeksi 55 civarında. Yani ağır uyku apnesine giriyor. Ağır uyku apnesinin tedavi aslında en uygun tedavi CPAP maske tedavisidir. Ama tedavi verildiğinden bu yana hiç CPAP maskesini kullanmamış. Bir iki defa kullandım, bıraktın ya da değil mi? Evet. Diyor ki şimdi alternatif bir tedavi yöntemi var mı? Bunu anlamak için mutlaka işte flexible endoskopla bakmamız da gerekiyor ama bir kez daha söylüyorum. Ağır uyku apnesinin gerçekten en efektif tedavisi, en iyi tedavisi CPAP cihazıdır ya da BiPAP cihazıdır. Cihaz kullanmaktır. Cerrahi müdahale ile ağır uyku apneleri hastalarında hiçbir zaman cihaz kadar, CPAP cihazı kadar başarılı olamayız. Mutlaka tabii ki faydası olur ama cihaz çok daha efektiftir. Çünkü ağır uyku apnesi var. Şimdi flexible endoskopla bakacağız sevgili Mustafa'ya. Kardeşim, hiç canını yakmayacağım merak etme. Kardeşim bize dedi ki, hocam kalırsanız size kumanya getireyim dedi. Vallahi helal olsun ya. Nereye gitsek bir dostumuz çıkıyor, bize yardımcı oluyorlar. Sürekli takip halindeyim hocam. Denizcilik böyle bir şey. Nerede başımıza ne geleceği belli olmaz. Sürekli bir atraksiyon halindeyiz. Böyle şöyle bakın baba. Dün de yelken sıkıştı. Allah'tan Gökhan vardı. Kim sardı en son? Sana yelken sıkıştı. Sıkışmış daha doğrusu. Kim sardı? Tabii ki bizim Serhan Hoca var. O sarmıştı en son. Evet baba. Şimdi girdim. Nasofaringsteyim doktor hocam. Horlar gibi yap bakayım. Bak horlama yeri burası. Yap bakayım bir daha. Nasofarinks burası. Aşağıya doğru iniyorum. İndim. Dil kökü bizim için çok önemli. Tamam, özür dilerim. Birazcık sekresyon var. Çek bakayım burundan. Yap. Bak lateral farengeal bantlar nasıl kapatıyor. Yap bir daha. Ama bak epiglot iyi gözüküyor. Böyle epiglot löp diye geriye doğru dönseydi o zaman çok sıkıntıydı.